Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket naggapu ken ni pagayam a Marlon a dinan inlanad ti address-na. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, nabayagakon a driver ditoy probinsiami. Isu ti pangbibiagko iti pamiliak. Dua laeng ti annakmi ken ni baketko. Agpadada nga adda iti elementaria. Plain housewife ni misisko. Uray no adda met nalpasna a kurso. Mamatiak a dakami a driver ket mannakigayyem, ta adu dagiti gagayyemko a pasaheros." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Marlon ditoy dramatayo, Dear Mr. Lonely. Pare Marlon, napunnon ti jeepmo. Nagbiiten a napunno? Panagawid ngaminen. Puro amin dagiti aglaklako dita palengke, dagiti pasahero. Adda ngarud a ni kumarek a Norma dita. Isu diay nakasango. Innak ngaruden, pare. Sikan ti sumaruno iti pila. Ay, wen, pare. Ipilakon ti jeepko. O, plete, awatemon a. Mabiit laeng, mare, a. Bariaak ti kuarta. Saanen, dimon bariaan. Ni, apay ngay? Ket no asideg la ti papanam? Adda kargak idiay likod. Dagiti lakok a saanko a naipaibus. Sige met, mare. Ti kuartam. Sige a, no dimo awaten, saanakton nga agluglugan ditoy jeepmo. Dinak man rabaken iti kasta. Ay na, paypaysuak ti imbagak. Kunam siguro, mangrabrabaka. Sige, kukuakon. Thank you, a, mare. Wen a, imbag la nga adda igatangyo iti sidaenyo. Kanayonnak nga ikkan iti kuarta, tunggal agluganka ditoy jeepko. Ay, ket mayat a. Ngem kababain. Apay a mabainka? Manon a tawen nga aglugluganak ditoy jeepmo. Ay, wen ania. Diak pay ket mabilang. Nasuroken a 5 a tawen manipud naglakoak. Kasta ti kinabayagen nga agam-ammota. Ay na, Marlon! Makiap-apa kano diay anakmo idiay basketballan. Inka anawaen! Inkan a ta madama ti lutok. Inkan a, ta diak mapanawan toy buybuyaak a telenovela. Ania metten. Kitaem ngarud ti lutlutuek. Iddepem pay laeng. Ha? Paglutuennak manen ket maperdi toy kaman-manicure a kukok. Apay nga itakayo laeng? Kinasaritak pay ngamin ti nagannak ti kinalaban ni Junior. Ayan dayta nga anakmo? Ta bautek man. Nadungiran la ngaruden. Bautem pay laeng. Imbagak ngamin kadakuada a ditoyda laeng balay nga agay-ayam. Maburingda a. Ta sika met lattan ti agbuybuya iti TV. Dida met makabuya. Junior, agay-ayamka pay dita cellphone ta aglutoak. Wenno inka iti ayan ni Mamim nga agbuybuya iti TV. Ditoyak laengen kusina, Daddy. Bautennakto manen ni Mami. Ken maysa, saanna a kayat nga agbuyakami iti cartoons. Sige, ditoyka ngaruden. Ayan ni adingmo? Nagkuyogda ken ni Tita Cathy. Mapanda kano ag-grocery. Junior, addaka met gayam ditoy kusina? Apay a saanka a simmurot kadakami ken ni adingmo? Ay, makiay-ayamda ngamin idiay ruar. Ngem dinanogda metten. Dinanogdaka? Wen, Tita. Ay, ala. Saan a bale. Ta inggatanganka iti ay-ayammo. Ha? Ay, robot-robot. Wow! Nagmayaten! Ania ngay ti ibagam ken ni Tita, ta inggatangannaka iti ay-ayammo? Thank you, Tita. Kissnak ngaruden, a? Ha? Sige, Tita. Mapanak agay-ayam idiay salas. Manong. Apay a saan manen nga agtagtagari dayta feeling a misismo? Kasano a saan nga agtagtagari a kunam? Limmabasak idiay salas, ngem di man la immisem. Ha? Kasla awan nakitana. Kasla dika pay la naruam kenkuana. Ammom metten ti ugalina. Ken apay a sika ti aglutluto? Saan kadi a nag-drive-ka ita? Nabannogka a nagmaneho. Isu a rumbeng a ni baketmo ti aglutluto. Bay-am lattan. Ay, isu ket a sadut dayta asawam ta nairuam. Ay, dina pay mapan masukon dagiti ubbing idiay eskuelaan. Saanna a napan innala ida idiay eskuelaan? Ni Tatang ti nangsukon kadakuada. Agsinsinnublatda ken ni Nanang. Ania laengen ti ar-aramidenna ditoy balay dayta nga asawam? Agpappapintas nga agtugtugaw? Agriingkan, baket. Ket aldawen. Inka ilutuan iti kanenda dagiti ubbing ken balonda. Bumangonkan. Ay, dinak guyoden. Makaturturogak pay laeng. Sika na ti agluto. Masapaak nga agbiahe ita. Madamdamatan nga agluto. Ania pay laeng ti oras? Ay, kisaem man met dayta sobra a panagbuybuyam iti TV. Nangruna no panawen ti panag-eskuela. Ne, pare. Kunak man, no sika ti first trip ita. Naaldawanak. Pinagrubbuat ken inlutuak pay iti balon dagiti ubbing. Kasla awan misismo no kasta. Ay, nagsadut ngarud. Ay, no kasta, sukatamon a. Dika man agsao iti kasta. Ay, wen gayam. Nadamagmo kadin? Ti ania? Natayen diay asawa ni kumarem a Norma. Ni, apay a natay? Dimo madlaw iti rupa ni Norma. Problemado gapu iti bisio ni lakayna. Ket no pasaray danogenna, no saan a mangted iti paggatangna iti arak. Ay, unay met daytan agasat ni Mari Norma. Nasarakanda latta kanon a nakapakleb idiay igid ti kalsada a natayen. Makipagladingitak, Mare. Agyamanak, Pare Marlon. Diak ammo nga adda gayam bisio ni lakaymo. Idi pay la inyanakko ti inauna nga anakmi, nagbisbision. Dinan sinardengan. Binagbagaak met nga isardengna. Ngem kasta unay ti ungetna kaniak. Pasaray saktannak pay. Ay, no apay met nga adda dagiti kakasta a klase ti asawa. Imbag kenka, pare. Ta nasayaat ken nasingpetka nga asawa. Saan met, Mare. Ibagbaga dagiti kakaduam a sika kano ti agluto no kasta nga agawidka idiay balayyo iti malem. Ni, nagluloko met dagita. Ta istoriaenda pay kenka. Kasta koma met ni lakayko, pare. Ngem, anian, puro rigat ken sakripisio ti impalak-amna kaniak. Daddy, mabisinakon. Ania? Ayan ni Mami? Adda idiay likud ti balay. Adda kasarsaritana iti cellphone-na. Awan kadin ti tinapay idiay ref? Diak kayat, Daddy. Diay adda chocolate-na ti kayatko. Ditoyka pay laeng. Innak man kasarita ni Mamim. Ha? Sika a talaga. Joke lang daydiay. Wen, umayak. Ay, ay, mabilang, ah. Adda ngamin ni lakayko. Oh, apay? Mabisin kano ni Junior. Adu met ti tinapay idiay ref, ah. Ti kayatna ngamin ket dina kasamsam-it. Intimplaam koman iti juice-na. Sikan ti mangtimpla iti juice-na, ta addaka met. Daddy, ni Mami ngay, saantayo manen a kalangen a mangan? Adda kasarsaritana iti cellphone-na. Nagimas pay daytoy inlutom, Daddy. Ibusentan a. Daddy, apay a nakaung-unget ni Mami? Awan ngarud. Kanayonnakami a keddelen ken baoten no awankayo ditoy balay. Isu a mas kaykayatmi ti agay-ayam idiay ruar. Kasta? No agbuyakami iti TV, iddepenna. Mapankami kano agaramid iti assignment-mi. Ala, pasensiaanyo ni Mamiyo. Kabutengmi ni Mami, Daddy. Isu nga itugotnak laengen no agpasadaka tapno masursurok met ti agdrive. Baket, apay aya a tunggal maturogta ket nakatallikudka latta kaniak? Nabannogak. Dinak kalbi-kalbitan. Dayta la cellphone-mon ti gigamem. Uray tengnga ti rabii. Inton agring, sungbatam ket rummuarka. Mano pay nga oraska idiay ruar? Ha? Maririingam dagita? Apay koma a saan? Sipsiputak amin nga agarawmo. Ta apay a sipsiputannak? Apay, agsuspetsaka nga adda dakes nga ar-aramidek? Kasla kayatko a panunoten a kasta. Nagrugit ti panagpampanunotmo. Lalakim ti kain-innawagmo idi rabii. Diak kayat ti makisarita kenka. Sadino ti papanam? Apay nga innalam dagiti pungan ken ulosmo? Awan bibiangmo! Ay, matumal ti biahe ita. Mano pay la ti pasaherosko? Oo ngarud, pare. Bakasion ngamin dagiti estudiante. Ni met Mare Norma ti bimmaba iti tricycle. Ay, inka tulonganen a, pare. Adu ti kargana. Addan nayon ti pasaherosmo. Ala, ala. Mare, tulongankan. Agyamanak, Pare Marlon. O, adtoy ti pasahe. Ni, ay, agurayka. Agawidkan aya? Wen a, isu nga immayak ditoy terminal. Sika kadi ti nakapila? Mano pay la ti pasaherosko. Ipasublatmon iti sabali dagita pasaherosmo, ta mapanta pay agmerienda. Kababain met kenka, a. Gumuraak kenka no agkedkedka. Ha? Ita laeng nga inawiska, pabainannak pay. Ania? Sige. Ipasublatkon iti kumparek. Isu a ditoy ti nangawisak kenka, ta naimas ti pansitda ditoy. Mabsogka. Agyamanak iti panangawismo kaniak, ha? Sika ketdi met, kasla saanta nga aggayyem. Kumustakan ngay, ta ni, awan met ni lakaymo. Ay, limmag-an ti biagko, pare. Saanakon nga agnernerbios iti inaldaw. Idi ngamin sibibiag pay ni lakayko, kanayon nga agwala. Ay, wen gayam, pare. Nakitak ni misismo idiay terminal idi awanka. Intudo diay maysa a kaduam a driver. Nakitam gayam? Wen, kasla balasang. Ha? Adda kulay ti buokna, ken nagdadakkel ti aritosna. Ay na, nagseksi gayam ni misismo. Sigud a kasdiay. Nalaingka a mangtaraken iti misis, a. Saan met, a? Kasano ngata no siak ti agbalin a misismo? Ha? No kas pangarigan laeng ta mapasamak dayta. Saanak a seksi a kas ken ni misismo. Saanak nga agmake-makeup. Ngem kitaem met a, nagaget ken nalaingak nga agbirok iti kuarta. Sigurado a saantayo a mabisinan. Ayan ni misismo? Ni, awan met ditoy balay a nasangpetak. Daydiay nga asawam, luklukuennaka, adda lalakina. Ania? Nakitak. Ipakitak ti picture da. Mabiit laeng, a. O, kitaem. Isu nga agpayso. O, dayta diay lalakina. Diay akinkukua iti gym dita asideg ti palengke. Kasaritakto man ni manangmo. Kasaritam laeng? Unay metten. Nagsingpetkan nga asawa no kasta laeng ti aramidem. Ikkam iti pagnakmanna. Dinak tallikudan. Nasken a pagsaritaanta daytoy a banag. Ibbatam ti takiagko. Masaksakitanak. Apay a dimo kayat a kitaen ti ladawan nga ipakpakitak kenka nga adda kaduam a lalaki, ha? Ar-aramidek amin para iti pamiliata. Uray maysaak laeng nga driver, kabaelak nga isakad ti panagbiagtayo. Ngem kastoy laeng ti isubadmo. Ibbatannak no dimo kayat nga ireklamoka. Asino ti piliem? Dakami a pamiliam wenno daydiay a lalaki? Mas pinili ni misisko daydiay a lalakina. Ta idi awanak, ginundawayannan ti pimmanaw. Dua a tawen a saan a nagpakpakita, ket awan ti makaammo no sadino itan ti ayanna. Toy pagayammo, Marlon. Marlon, pagayamko, laglagipem laeng. A rumbeng laeng nga agtultuloy ti biag uray no awan iti dennayo ni misismo. Laglagipem dagiti annakyo a mangnamnama kenka. Saan laeng a kas ama, ngem ketdi kas inadan. Ala, ket agbalinka a natibker, ket ipamaysam ti imatangmo kadagiti annakmo. Panunotem ti masakbayanda. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Marlon a dinan inlanad ti address-na. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Elena Nudo, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.